O yau o Sera Salavuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Tukuna na kabani ka droinitaka na itaratara ni vale na Manohan Building e Wainivula, Bainsinu, ni sega ni dua na ka e leqa ena tabavale oya. Se vakacagau tiko ga ena gauna oqo na vakadidike ena ono na tabavale oqo, ka vuqa era sa vagalalataka tiko ena gauna oqo. Ni oti ga e dua na siga na kena vakamatatataka na tabana e qarava na iyaubula ni rivorivo bitaki na kena vakayagataki tiko na tabavale oqo, e vakaraitaka o Vijay Krishna nikua ni sega ni dua na ka e dodonu me leqataki. Tukuna o Krishna ni nodratou vakayacora na vakadidike, sega ni laurai e dua na leqa na tabavale. Dina mada ni tukutuku mai na tabana ni iyaubula e vakaraitaki kina ni laurai eso na kakaca ena buturara ni tabavale, vakakina na tabavale e cake, ka vakadeitaki tale ga ni a sega ni vuna na uneune. Dei toka ga o Krishna ena nona itukutuku ni tukuna de vinaka tiko na buturara ni tabavale oya. Ia tomani tiko na veitalanoa ni tikina oqo mai na matabose ni wai, na tabana ni idinia ka vakaitavi ena kena droinitaki na itaratara ni vale, vakakina na itaukei ni tabavale oqo na Manohan Building. Namaki me na qai dua na kena itukutuku matata ena vica na gauna lekaleka mai oqo. Dina ni levu na vakacaca e biuta na cagilaba o Winston ena 10 na macawa sa oti, sega ni vakataotaka na nodra gole mai vakalewelevu ki na noda vanua na vulagi saravanua. Vakaraitaka o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu nikua ena kena dolavi na soqo vakatokai na Fiji Tourism Expo mai Nadi, e kaya ni sasagataki me na toso cake tale na iwiliwili oqori ki na 3 na pasede. E vakacaucautaka o Bainimarama na nodra cakacaka vata na veitabana era sema ki na saravanua ni oti na vakacacana e Winston ka vakavotukanataki na iwiliwili ni saravanua. Vakananumi nikua na World Press Freedom Day se na galala ni dauvola itukutuku. Vakasavui kina e dua na itukutuku ni veivakauqeti kei na veivakayaloqaqataki vei ira na dauvola itukutuku me ra kakua ni dau lomalomani ira ka sagai me tosoi ki liu na veiqaravi. Tukuna o Ashwin Raj, na iliuliu ni matabose na Media Industry Development Authority, ni rau veisemati toka ga na dodonu e rau okati kina na dauvola itukutuku kei na lewe ni vanua yadudua. Ia vakaraitaka na vunilewa ni FBC, o Riyaz Sayed-Khaiyum, ni dodonu me dau dina ka matata na itukutuku ni dauvola itukutuku, ka vakayacora tale ga eso na vakadidike mai na kena dau tukuni wale tu ga. Ki na noda itukutuku ni qito, era vakatovolei se fitness test ena mataka edaidai na cauravou lewena na timi ni Viti ena lewe 7. Ratou sa na biuta tiko na noda soso ni mataka na cauravou ni golegole ki Lodoni, ni bera ni ratou na qai laki valataki Viti tiko ena sotasota mai Paris ena mua ni macawa ka tu mai. Cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce toka mada. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale ni dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.